Setelah dakwah tersiar di seluruh penjuru jazirah Arab, dan setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala memunculkan sekelompok orang-orang beriman yang amanah memikul dakwah itu, menyebarkannya ke seluruh penjuru dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala pun memberikan kesempatan kepada Rasulullah SAW untuk menyaksikan sebagian dari buah perjuangan yang beliau lakukan secara kontinu sebelum kembali ke haribaannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan beliau dengan haji di Baitullah yang dimuliakan pada bulan Dzulhijjah tahun 10 Hijriah. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hendak berhaji, beliau mengumumkan kepada manusia, berkumpullah banyak orang di Madinah pada hari Sabtu 5 hari sebelum berlalunya bulan Dzulqa'dah, yakni hari ke-26. Beliau menyisir rambut, memakai wewangian, mengenakan sarung dan selendang. Kemudian berangkat dari Madinah setelah sholat zuhur hingga sampai di Zulhulaifah sebelum waktu asar. Beliau melaksanakan sholat asar sebanyak 2 rakaat dan menginap di sana. Pada pagi harinya, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tadi malam ada utusan yang datang dari Robku, seraya berkata, sholatlah di lembah yang diberkahi ini dan lakukanlah umrah di dalam haji." Ini menjadi dalil tentang kebolehan melakukan umrah pada hari-hari haji. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mandi sebelum zuhur, mengenakan wewangian di kepala dan badan dengan minyak wangi yang dicampur dengan kasturi, lalu mengenakan sarung dan selendangnya. Kemudian melaksanakan sholat zuhur sebanyak 2 rakaat. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pun bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam keluar dari tempat sholat dengan menaiki al-qashwa, nama unta beliau, dan bertalbiyah lagi. Ketika sampai di tengah padang pasir, beliau bertalbiyah lagi, lalu menandai hewan hadyu dengan cara mengalungkan sesuatu padanya. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melanjutkan perjalanan hingga mendekati Makkah, bermalam di Zitua, melaksanakan sholat subuh di sana, mandi dan berjalan hingga memasuki Masjidil Haram. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masuk pada pagi hari Ahad, tanggal 4 Dzulhijjah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan tawaf di Ka'bah, sa'i antara Safa dan Marwah, lalu bermukim di Makkah, tepatnya di Al-Hajjun, dan tidak melakukan tawaf lagi. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masih dalam keadaan ihram, karena beliau menggabungkan antara ihram haji dan umrah, dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sudah membawa hadyu. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada siapa saja yang membawa hewan hadyu untuk tetap dalam ihramnya. Namun bagi siapa saja yang tidak membawa hewan hadyu, beliau perintahkan untuk mencukur rambutnya setelah tawaf dan sa'i, lalu bertahalul secara sempurna dan menjadikan amalannya itu sebagai umrah. Sama saja apakah ia telah berihram dengan niat haji atau umrah, atau niat haji dan umrah secara bersamaan. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, seandainya aku menjumpai apa yang telah lewat dari urusanku, niscaya aku tidak membawa hewan hadyu, dan aku jadikan ihramku ini sebagai ihram umrah terlebih dahulu, dan aku akan bertahalul. Mendengar sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut, para sahabat yang tidak membawa hewan hadyu langsung bertahalul. Setelah bertahalul,
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menuju Mina pada hari Tarwiyah, yaitu hari ke-8 Zulhijjah. Para sahabat yang telah bertahalul sebelumnya melakukan ihram lagi untuk haji. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan sholat di Mina sebanyak 5 kali sholat, yakni zuhur, asar, maghrib, isya, dan subuh. Sholat yang 4 rakaat beliau qashar menjadi 2 rakaat. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meninggalkan Mina. Setelah matahari terbit dan bertolak ke Arafah, beliau mendapati tenda telah didirikan untuk beliau di Namirah. Maka beliau singgah di sana. Ketika matahari telah condong ke barat, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menaiki Qaswa dan mendatangi lembah Urana dan mendapati manusia telah berkumpul di sana. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pun berdiri untuk berkhutbah dengan memuja dan memuji Allah Subhanahu Wa Taala, bersyahadat dan mewasiatkan takwa. Singkatnya, isi dari khutbah tersebut adalah ajakan untuk selalu menjalankan syariat Islam dan selalu berpegang teguh kepada Al-Quran. Khutbah ini juga bisa kita sebut sebagai khutbah perpisahan. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda dengan mengacungkan jari telunjuk ke arah langit, lalu menudingkannya kepada manusia. Ya Allah, saksikanlah. Ya Allah, saksikanlah. Ya Allah, saksikanlah. Dalam khutbah wada atau khutbah perpisahan ini, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga menjelaskan beberapa perkara lainnya. Setelah selesai berkhutbah, turun kepada beliau firman Allah, yang artinya, pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu, dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku, dan telah kuridhoi Islam itu jadi agama bagimu. Quran Surat Al-Ma'idah ayat 3. Maka hari itu menjadi hari kesempurnaan nikmat, hari kebahagiaan dan syukur.